Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir slime oynayacağız. Ben bunu yapmak için çok fazla çabaladım. Çünkü bir türlü çok zor kıvamına geldi. Şimdi bununla oynayacağım. Bakalım siz de sevecek misiniz? Siz de oynamak isteyecek misiniz? Şöyle azıcık düzleştireceğim üzerine. Ses de gelebilir arkadaşlar. Sesler için üzgünüm. Şöyle slime'ımı böyle düzleştirince size gösteririm. Evet arkadaşlar, pek düzleştiremedim ama şimdi oynamak istiyorum slime'la. Sadece oynamayabiliriz de slime de yapabiliriz. Neyse, azıcık oynayalım bundan. Bakalım kıvamı güzel mi? Siz de beğenecek misiniz? Elime yapışacak mı? Azıcık yapışmıştı. Çünkü kıvamı hem sıvı oluyor hem de katı. O yüzden tıraş köpüğü, su ekleyip sıvı yapıyorum. Bu sefer su boraks ekleyince bu sefer de katılaşıyor. Yine su ekliyorum. O yüzden böyle bir karma karışık bir slime oldu galiba. Neyse, oynayacağım. Bence güzel gözüküyor. Neyse, hazırsanız başlayalım. Ben etrafı topladığımda geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime'ımız burada. Oynayacağım. Azıcık yine böyle sallanışına bakın. Çok güzel. Şöyle azıcık. Evet arkadaşlar. Kıvamı çok sıvı. Evet, şöyle göstereyim. Bence çok fazla iyi olmamış. Ben azıcık güzelleştirdiğimde geri döneceğim. Evet arkadaşlar, sesler için yine üzgünüm. Neyse arkadaşlar, bunun slime'ımızı azıcık da olsa güzelleştirdik. Çok güzel parlıyor bence. Bence kameradan daha güzel parlıyor. Bence şimdi oynamak istiyorum. Ama böyle ilk başta sessiz kalacak bir şey yapacağım. Ama başkalarının sesini de bilmiyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, aslında konumuz bu slime'la oynamak değil. Konumuz aslında buna benzer güzel, harika bir slime yapmak. Böyle göstereyim. Aslında arkadaşlar, rengi buradan kırmızıya çok az benziyor. Daha koyu gözüküyor. Aslında ama açık bir rengi var. Böyle gözükebilir ama aslında açık bir renk var. Arkadaşlar, ama konumuz bu olmadığı için biz slime yapacağız. Buna benzer harika bir slime yapacağız. Ben malzemeleri topladığımda size getiriyorum. Yine sesler için üzgünüm. Ben eşyaları toplayıp geldiğimde size göstereceğim. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı topladık. Malzemelerimizi göstereceğim. İlk başta göstereceğim şey biraz su, Nivea ya da başka bir marka tıraş köpüğü, şaka zıplayan top tutkalımız pembe, Sidor pıva beyaz tutkal, borakslı su şöyle çalkalayınca,
bu tutkal ve kırmızı gıda boyası arkadaşlar. Ben slime'ıma başlayacağım. Şöyle göstereyim size eşyaları da. Şöyle arkadaşlar eski yaptığımız slime. Tabağımız, kaşığımız. Başlayalım. Evet arkadaşlar ben yerime geçtim. İlk başta arkadaşlar şaka zıplayan topumuzu ekleyeceğiz. Eklediğimde göstereceğim. Evet arkadaşlar çok az ekledim ama ben böyle ekleyerek böyle buna ben büyük slime yapabildim. Çünkü daha çok fazla şey ekledim. Evet. Şimdi arkadaşlar Sudor tutkalımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu tutkalımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar bu kadar az eklememize gerek yok. Daha fazla da ekleyebiliriz. Ben yine zaten karıştırırken yine ekleyeceğim. Şöyle karıştırdığımda size göstereceğim. Bence arkadaşlar bu kadar az olmaz. Yine ekleyeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar tıraş köpüğümü ekleyeceğim. Şöyle size göstereyim. Ekleyince size göstereyim. Ama arkadaşlar suyu unuttuk. Suyu ekleyeceğim, size göstereceğim. Tıraş köpüğünü ekleyeceğim, size göstereceğim. Büyütünce hemen size göstereceğim. Evet arkadaşlar slime'ımız oldu. Az öncekine çok benziyor bakın. Sadece ayrı yaptım. Şöyle alayım. Farkı mark yok bence. Şöyle fark var mı diye bakalım. Bence yok. Evet arkadaşlar inşallah böyle güzel bir slime'ımızı beğenmişsinizdir. Şöyle azıcık oynayacağım. Ben şeklini verdiğimde size yine göstereceğim. Biraz sonra. Evet arkadaşlar şeklini verdim. Gördüğünüz gibi bence güzel gözüküyor. Yanlış yere basıyormuşum. Şöyle azıcık oynayalım. Yerini açayım arkadaşlar. Açtığımda size göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi farkı gördüm ben. Bu azıcık ne denirdi ona? Pürüzlü. Bu da pürüzsüz bence. Evet arkadaşlar bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bunun arasındaki farkları yoruma yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ve altındaki beğenme tuşuna da basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.